Flas Ultimus. L'automne s'enfuit dans la brume rose et laisse l'hiver maître du jardin. Dès son premier pas, le tyran morose dirige surtout son souffle assassin. Farouche, il attend le sombre cortège, des nuits dont les pleurs forment les glaçons, et, tout en tissant son linceul de neige, sème autour de lui les mortels frissons. Et feuilles, pleuvant, jonche l'herbe verte, ou givre prochain qui se va flétrir, seul, sur sa tige, avant d'être ouverte, la dernière fleur lutte pour mourir. Ce frêle bouton, qui penche tout pâle, c'est le froid cruel qui le tient fermé. Sous son blanc pétale irisé d'opale, on sent palpiter un sein embaumé. Comme il fleurirait sans la rue de Bise, comme il sourirait au beau ciel vermeil, comme il épandrait sa senteur exquise, comme il montrerait son cœur au soleil. C'est ainsi qu'est fait le cœur du poète. Il ne peut s'ouvrir au souffle glacé, mais qu'un doux regard d'azur le revête, et dont le bonheur le tienne enlacé. Comme il brise, alors, tout ce qui l'oppresse, comme il fait jaillir des champs infinis, comme il nage libre en des flots d'ivresse, et comme il s'épanche en accent béni.